Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuer Basic Phrases, do̱mni rieni kɛ thok naath. Kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ ɛ kɛn kɔn wä nhiam thi̱n go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri Nuer Language School deri jɛ subscribe, deri jɛ support, ko ba ŋi̱i̱c mi gɔaa ba jɛ kula nööŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Kä go̱r ben wä bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bi video bi jɛ lak, kä bi comment, kä bi jɛ share, mi tëë mi guic jɛ ni wä deri mat thi̱n. Tin banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɛn walɛ bikɛ la do̱p rieni kɛ thok naath banɛ kɛ kulɛ naŋ kä thok English, kiɛ thok Liŋli̱th, kiɛ thok Kawaini, kiɛ thok nɛɛni ti bo̱o̱r. Tin banɛ loc gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɛn nhɔakä ji̱, ɛn cä ji̱ tim, ɛn cän ji̱ nhɔk, ɛn cän ji̱ tim. Ɛ kɛn ɛ kɔn tin banɛ loc. Banɛ jɛ cu tuɔk kɛ mɛ nhiam. Ɛn nhɔakä ji̱, deri lar dee kɛ thok English, I love you. Deri lar inɔnɔ. Ɛn nhɔakä ji̱, I love you. Ɛn nhɔakä ji̱, I love you. Mɛ rɛwdɛ, ɛn cä ji̱ tim. Ɛn cä ji̱ tim. Ɛn cä ji̱ tim kɛ thok English deri lar di, I missed you. I miss you, lutdɛ ni ɣöö ɛn cä ji̱ tim. I miss you. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛn cän ji̱ nhɔk. Ɛn cän ji̱ nhɔk, mi ci raan ciɛ nhɔk. Ɛn cän ji̱ nhɔk deri lar di, I don't like you. Deri lar nɔnɔ. Kiɛ deri ɛ gɔ̱r di, I don't love you. Rɛwdɛ ti lɛt kɛn kä thok English. Deri nɛmɛ deri ɛ go̱r nɔnɔ, deri ɛ ŋa̱c. Mi lar jɛn ɔ ɛn cän ji̱ nhɔk, I don't like you. Kiɛ I don't love you. Deri word ni da̱ŋ rɛwdɛ, phrase ni da̱ŋ rɛwdɛ ti deri kɛ use kä thok English. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn jɔak, ɛn cän ji̱ tim. Ɛn cän ji̱ tim, deri lar di, I don't missed you. Deri lar nɔnɔ. I don't miss you. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ rietdiɛn bä mi deri lar bä ɛn cän ji̱ tim. Ɛn cän ji̱ tim tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw, dup da̱ŋ rɛw, ce̱tkɛ ɣöö deri lar ɛn ɣöö ɛn cän ji̱ tim. Like, I don't, kɛ thok English, I don't remember you. Deri lar nɔnɔ. I don't remember you. Mi dɔ̱ŋ ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ nɔmɔ deri ɛ ŋa̱c. Deri raan jiök ɛn ɣöö I don't remember you. Kiɛ deri lar di, ɛn cän ji̱ tim. Mi ram mi ci tim, ala riet tim tëëkɛ rɛw. Mɛ nhiam ɛ tim, when you miss somebody. Mɛn rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ tim. Ala mi ci raan ci remember, ti remember cualɛ tim. But mi lar jɛn ɔ ɛn cän ji̱ tim, deri lar di, I don't miss you. Okay? Canɛ jɛ tuɔɔk nhial guɔ ban jɛ kuɛn kä kɛɛl. Ɛn nhɔakä ji̱, I love you. Ɛn cä ji̱ tim, I miss you. Ɛn cän ji̱ nhɔk, I don't like you. Kiɛ deri lar di, I don't love you. Ɛn cän ji̱ tim, I don't miss you. Kiɛ deri lar ɛn cän ji̱ tim, I don't remember you. Kɛn da̱ŋ rɛw lɛt kɛ kɛ thok naath. Bi cu go̱o̱r ni ɣöö bi nɛmɛ bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär wec ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Language School. Kɛ ɣöö bi ti diaal a ti lat kɛ gua̱a̱th mɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ ca kä la̱r ɛ kiɛ ŋi̱i̱c ɛmɛni. Gua̱a̱th mɛ mɛn bia nyɔk mi ŋäc yɛn ɛ bɛ la ti ti cual kɛ ti rɛy bani, ti cual kɛ rɛy bani kɛ thok naath. Rɛy bani kɛnɛ bani yual kiɛ cual kɛ vowel sound. Ti video diɛn tëë thi̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ deri kä ŋa̱c bi cu kä video mi bi wä jɛ kä video dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɔni. Kɛ ɣöö tekɛ thi̱n tuɔɔkɛ kä Nuer alphabetical order, ɛ wänɛ kä vowel sound, ɛ wänɛ kä consonant sound bä, deri kɛ jɛ kɛn diaal kä jɛn Nuer Language School ɛmɛ ti diaal ca riɛl kä thi̱n kɛ kui̱ ŋi̱i̱ckä. Banɛ jek kä ŋi̱i̱cä dɔ̱diɛn.